Hnub no na, hnub no xyoo laus tag ces hnub no yog hnub yuav xaus 2020 na, ces hnub no tsis ua hauj lwm ces los noj, ces los noj cov cw loj no thiab, cov cw me thiab, noj pob kws, noj roob ris, noj zaub, noj qos, noj txhua yam li lauj. Mas xyoo laus 2020 yog lub xyoo phem tshaj plaws, muaj mob muaj nkeeg, muaj teeb meem, muaj kev puas ntsoog ntau tsav ntau yam. Ces yog li sawv daws tsis tau tuaj noj ua ke, sawv daws tsis tau tuaj nyob ua ke, sawv daws tsis tau tuaj mus ua kev lom zem rau yus lub neej tas kiag ib xyoos, sawv daws tsis muaj kev lom zem. Ces yog li no ces peb cia li xyaum ua neeg qia dub thiab, cia li nyias noj kaw nyias qhov rooj li lawm thiab. Ces nej ib co nej noj los nej tsis hu kuv thiab. Yog kuv noj kuv tsis hu nej, nej txhob tu siab thiab na. Rau qhov tias nej txhob tu siab rau kuv tias cas kuv noj qab ua luaj no, tej tus loj ua luaj no, noj tej no ntau ua luaj no, es tais niag loj ua luaj no, txaus ib zaug noj cas kuv tib leeg noj xwb. Qhov tseem ceeb muaj tus kab mob lawm xav caw nej tuaj noj tab sis mas tu siab kawg, caw los ntshe nej tsis tuaj ces kav liam cia kuv ib leeg noj xwb. Kuv tsis nqa ib hwj cawv tso no thiaj kev noj kev haus kev noj kev haus thiab na. Hwj cawv nyob tom txaj tab sis mas yog cov cawv qab qab xwb ces tsis kam qhia rau nej, rau cov ntawd mas haus tas muaj muaj zog na cov cawv na. Ces tso cov tais no mas tso, kuv yuav tso cov pob txha thiab cov no rau xwb. Es zoo siab na, zoo siab. Xyoo no ces kuv laus ib xyoos ntxiv kiag es kuv txhawj tsam lwm xyoo ho tsis zoo li qub los yog kaum hniav ho tsis khov li qub. Xyoo no thiaj kuv thiaj li yuav tsum noj ntau thiab ntau tau. Ces xyoo no mas nej tsis tau koom nrog kuv noj tab sis mas kuv noj ntau heev na. Kuv mas noj ntau pluas thiab noj ntau yam, mas kuv ib leeg noj ntau xwb. Ok, ces noj noj txog hnub no hnub 2020 hnub xub thawj kiag los tseem noj ntau npaum no thiab. Tab sis mas hais rau nej, 2021 tuaj, tej zaum kuv yuav noj tsawg zog lawm, rau qhov tias nej ntsia kuv noj npaum cas los kuv lub cev loj tsis tau ntxiv na. Tej caj npab tej no loj tsis tau ntxiv na ces txhob muab nkim nkim tej zaub mov no lawm tso. 2021 tuaj yog ua kom lub cev me thiab ua kom yuag, ces kuv yuav tsis noj ntau lawm tab sis mas 2020 ces kuv yuav los noj xaus kiag hmo no, noj ntau thiab thiaj ntau tau hmo no, es kom zoo siab kiag. Ces paub tias zaub mov qab npaum cas xwb ces zoo siab na. Es ua tsaug nej ho los saib kuv noj no, nej saib kuv noj los nej yeej nqhis thiab tab sis mas thov txim kuv pab tsis tau nej, kuv caw tsis tau nej tuaj nrog kuv noj. Es yog xyoo 2021 no mas kuv hais rau nej na, yog tias peb tau koom ua ke mas kuv mam ua ib co ntau tshaj cov no rau nej noj na. Ok, 2021 kuv mam ua ntau tshaj cov no rau nej noj. Mas yog li no kuv hais no rau nej, nej txhob tu siab rau kuv tias ua cas kuv ib leeg yuav noj ntau luaj no no. Ces yog li no cia uas kuv noj kom txaus txaus tso, 2021 tuaj ces yuav faib rau nej thiab, faib rau sawv daws noj thiab, ho yuav ua foom koob hmoov kom sawv daws noj qab nyob zoo, kom sawv daws tau noj ua ke nyob ua ke, kom sawv daws muaj kev kaj siab, khwv yam twg tau yam ntawd, kom khwv nyiaj los tau ntau, kawm txawj kawm ntse los kom tau ntau, ho kev hlub los kom tau ntau na, es kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Es kuv noj Saib koj tus cwm so, ces koj tus cwm loj tag mus li no na. Tus no los loj, cov no, tus no loj tas, lub tseem loj tshaj kuv txhais caj npab thiab. Yeah, loj tshaj koj txhais caj npab los. Puas qab thiab? Qab kawg li puas yog? Qab kawg nkaus. Kuv ntsia koj noj xwb mas ntxim qab kawg li na. Noj tseg nej, 2021 kuv mam li faib pub rau nej noj na. Tiag. Ces 2020 no ces tsis muaj sij hawm ces kuv tsis tau hu. Es koj puas nij ib daim eggplant na, rau qhov hais tias koj tsho dawb dawb tsam los thiab lauj. Tsis nij li os, kev noj kev so los tau. Puas yog mas? Rau qhov tag kis mus kuv twb yuav yuav lub tsho tshiab os. Lub no ces noj so noj so hmo no ces tag kis mus ces yuav lub tshiab lawm. Tiag ntag. Xyoo tshiab lawm, noj qav tshiab hnav tsoo tshiab. Yog 2020 xav tag na, hmo no hmo peb noj mov rau tos txais xyoo tshiab. Tiam sis vim tias muaj kab mob ntau ntau yam peb tsis caw tib neeg thiab peb tsis ua kom ntau ntau hu neeg tuaj nrog peb sawv daws noj. Hmo no yog peb cov niam txiv tub xwb, tiam sis mas me nyuam nyob nyias hoob lawv tsis tau tawm los. Ces cia rau kuv tus hlub noj ib leeg ua ntej tso mam hu me nyuam los na. Ua tsaug nej siab zoo nej pub kuv noj ua ntej. Kav tsij noj na. Es ua tsaug rau koj rau qhov tias koj yog tus vawj hoj ces koj yog tus ib hoj ua ntej ne. Nej noj ntag, kuv yeej tseg rau nej thiab. Noj tsis tag li, ntau ntau tim lauj kaub mam li daus los. Li ntawd ua tsaug Happy New Year rau koj na. Happy New Year rau sawv daws, sawv daws noj qab nyob zoo.